Selamat pagi teman-teman semua. Perkenalkan, nama saya Putri Imelda Starina, mahasiswi dari Akper Dharma Wacana Miko. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang etika batuk dan bersin yang baik. Hal pertama yang harus kita lakukan adalah gunakan masker untuk mencegah penularan virus saat batuk atau flu terhadap orang yang berada di sekitar kita. Seperti ini contoh penggunaan masker yang baik dan benar. Kemudian tutup mulut dan hidung saat batuk dan bersin dengan menggunakan tangan bagian dalam baju kita. Menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu agar mencegah virus menyebar. Buanglah sampah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Cucilah tangan Anda dengan menggunakan hand sanitizer atau di air yang mengalir dengan menggunakan sabun. Berikut penggunaan hand sanitizer untuk membersihkan tangan. Berikut etika batuk dan bersin yang baik. Saya akhiri. Selamat pagi dan terima kasih.